Hai ma'am, ngасidi khongna chang'e khoi kainoni ko cheraw sing leibado singmaironggi chi leingol manung changai neba khongna chang'eba chidi gari sindiba do auto da line da lakpane line da lakpache lambi loi thinghawi haitare aide koiragane mate khong lae sisi ipagi chatte yadaba thaba ama lakpadagi chatpane to ise kari ye ikawre camera je kena tawbaini chana nambi khani eko khongna chatpanina wadi waye yam sange ba changa ise lambi je khongna changakone gari ta chendeba na mate kumtharaga mate tungaga yam wana yoksalae chingkhong ko ada urisi cheraw chingni swajane nusa ko sa jang ai mami mayang itom tani ko khong chalise helicopter ga pai ki he chingkhong neba ching neba tu sidai kitang chalaga cemetery laidoineba lekra sala cemetery lairani helicopter yang nakna pai ko mi hum je sai yaw tan tu yang nakna pai ba tu cheraw singgi chingkhong tu ne ma'am chingkhong sing du ne sa khong chatlise no cemetery urakanda cemetery yorakanda ulake cemetery ureko cemetery itu selagi sing cemetery ngatan tangtani sidi urise tu maning changdabai fajana udabani maning changani myam layeba ado kijai changba ado myam sa matang lo sinjorge